huzurunuzda utanarak söylüyorum. Bunun farkında değiliz ama biz çocuğu adam yerine koyan bir toplum değiliz arkadaşlar. İnsan yerine koymuyoruz. Niye böyle yaptığımızı da çözdüm. Çünkü korku kültüründe bir insanın değeri gücü kadar vardır. Çocuklar ve kadınlar güçsüz oldukları için insan yerine koymayız. Bu kadar basit. Ve bunun farkında bile değiliz. Suyun içindeki balık gibi.